Çocuklar, biz bugünkü videomuz için oyunumuzu seçtik. Birazdan Ali Asaf'ı çağıracağım. İçeri kadar gitmişti. Ali Asaf, hadi gel bakalım. Hadi gel. Bak, yeni oyunumuz bugün bu. Şimdi. Evet. Sırayla beni dinle. Anneni dinler misin Ali Asaf? Sırayla bunun üstüne bunlardan koyacağız. Bu da böyle geriye yatıyor. Kızgın bir kedi bu. Evet çocuklar, ben çok kızgın bir kediyimdir. Ha, siz benden korkmayın ama sizleri seviyoruz. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Kediyle mi konuşuyorsun? Baba. Asaf, sana da bir tane. Hadi bakalım Asaf, bir tane ağzına koymuyorsun anneciğim. Tepsisine koyuyorsun. Bir tane. İstediğin bir tane meyveyi ve sebzeyi koy. Tamam, sıra bende. Ama önce bende. Hayır. Sırayla. Onu bırak. Bir tane koy bakalım onun üstüne. Bir tane koy bakalım. Kızgın kedi hangisini yere fırlatacak acaba? Bakalım kim kazanacak bu oyunu. Tamam. Şimdi sıra bende. Hangisini seçsem çocuklar? Brokoli. Kedi pek sevmez ama. Bıraktım. Oldu. Hadi bakalım, sıra sende. Sen ne seçtin? Havuç mu? Hadi koy. Şimdi ne seçsem? Şunu seç. Mısır. Mısıra karar verdim. Asap, bunu koyacağım. Bakalım. Ay, korktum ya. Hadi sıra sende. Oyunumuz bitti. Kazandım. Ben kazandım. Sen kaybettin. Evet. Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Sizlere çok güzel bir sürprizimiz var. Abonemiz çok güzel bir yere gelince. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay çocuklar. Ben de size görüşürüz demek istedim. Hoşça kalın.